Ech begréissen iech häerzlech zréck op mengem Youtube Kanal hei an mir spillen elo direkt weider mam Tomb Raider 1 bis 3 Remastered. Hei, do geet schon direkt lass hei. Da kënnt d'Léiwe schon. An dir krut mer, Gott sei Dank. Uff, geet schon direkt turbulent hei lass. So, okay. Ech mengen, muss nei déi grouss Betons Dinger do réckelen. Ech sinn net méi ganz sécher. Dann ass hei näischt. Ech mengen, mir mussen déi hei réckelen, déi hei. Op. So. Also mal cool, so cool die Animatioun, wann dat do dee Steen do réckelt. Okay, do huet schon näischt gedoen, lo mengen ech. Nee, do ass d'Dier net opgaangen. Da muss man mengen ech e bëssen aneschters man. Mol mol hei nach. Nach e bëssen méi. Jawohl. Ah, lo geet d'Dier op. Supi. So, a weider hei. Ah, duerwen, duerwen äh, ass schon e Gorilla. War schon wärmstens hei empfaangen. Ui, do kënnt nach direkt een. Ui. Dick vill Action elo direkt. Ah, die machen natierlech direkt vill Schued, ne? Nächsten Niewel erofdrécken. Boah, schon rum direkt rum e Gorilla. Und immer so schnell den Eck, also das ist Wahnsinn. Ne? Also, Hier ass emol näischt. Schued. Medipack wär nach gutt gewiescht. Obwohl, et geet zwar nach, also mat de Medipacks, et wir kriegen dach nach relativ vill. Nächsten Niewel. So, hei ass elo näischt méi weider. Uh, wien ass denn do an? Wéi steet dann do? Schéiss mer mol direkt op deen. Ja, wien ass dat do denn? Ech weiß net, ass. Wou kënnt deen op eng Kéier hier? Ah, do ass en. Ah. Deen ass direkt ganz vill Kraaft of. Ah, müssen déck oppassen. Allez. Kraaft sinn Kraaft geet déck lues erof. Ja, huet mech elo verschwënnt erëm. Déck lues. Ja, okay. Ah, egal, weider. Am nächsten Steen erëm, also net den nächsten, das ist deen do. So, du musst normalerweise, ich muss gerade Dieren op die Dier uewen opgaangen sinn, ja, die ist opgaangen. Muss ëmmer ganz genau hei stoen. Ah, kuerz verdréckt an schon ass en also wéi gesot wann een de Stei Steierkreis e bëssen ze ze vill dréckt, also ze laang, dann spréngt en direkt driwwer. Dat ass muss ëmmer ganz genau oppassen hei. Drécken mer den nächste Steen. Also den nächste Steen, soll mer den nächste Steen. Nee, hei. Okay. Muss man hei drop sprangen normalerweise. Ja, wéi der och gesitt, ech hunn d'Kamera e bësse geännert do. Also ech hunn méi d'Bild e bësse méi grouss gemaach. Ech hoffen dat gefält iech esou. Soss hat ech ëmmer ganz kleng gehalen d'Bild. Ech duecht mer eng Keps neis. Esou, wou musse mer elo hin? Normalerweis. Okay. Kënnt mer mol an d'Kommentarer schreiwen, wat wat Dir esou momentan zockt. Dat géif mech wierklech interesséieren. Well et ass esou vill um Marché. Dowéinst ass ëmmer interessant ze wëssen, wat aner Leit esou zocken. Also mech géif dat interesséieren, wat Dir esou spillt. Wéi gesot, ech spill, ech stinn éischter op déi e bësse méi al Spiller aus den Nonzeger esou. Tomb Raider, Crash Bandicoot, all déi Saachen. Also sinn ech total Fan dovunner, also alles déi Retro-Saachen a sou, do sinn ech total de Fan dovunner. Ah, do uewen ass nach e Medipack, e groussen. Awer dat ass kei grousse, Gott sei Dank, net nëmmen e klengen. Oppassen, hei wëlle mer sprangen. Yes, an den nächsten Medipack. Kann een ni ze vill Medipacks nach hunn am Spill, well d'Spill ass, soe mer mol esou, also wat d'Kraaft ubelaangt am Spill, dat ass schonn zimmlech schwéier gemaach, fannen ech emol. Also ech fannen, et ass wierklech, wat dat betrëfft, hätten se kënnte e bësse méi einfach maachen. Mee Tomb Raider ass natierlech dofir bekannt, ne? Also fir säi, fir säi Schwierigkeitsgrad. Dat ass net dat, dat Schwéierst vum Schwéiersten, dat net, mee awer muss een halt vill méi oppassen. Sou, komme mer do eraus. Wow, direkt an d'Waasser. Krokodil direkt hei direkt fort vun deem. So, mal weiter. Ah, okay, da ass Waasser raus do. Mee wahrscheinlech mat dem, dem Niewel lo d'Waasser hei raus. Das ass déck komesch, okay. Eieiei, den Krokodil do, dat huet mer ganz vill Kraaft ofgeholl. Ja, dat ass dat, wat ech mengen, ne, mat mat der Energie, ne. Dat ass schonn, Dir hutt gesinn, wéi vill de Krokodil mer ewechgeholl huet vun der Energie. Dat ass schonn zimlech beachtlech, ne, also. Ah ja, hei, okay. Ah, ech erënnere mech nach un dëse Passage hei, dee war, war net ganz esou einfach, also. Wann ech grad net ieren, missten et 4 Dieren ënne sinn. déi mer mussen opmaachen mat engem Schlëssel. An an all Dier ass ee Schlëssel, souwäit ech mech nach erënnere kann. Sou, déi éischt Dier geet op, Tor, éischt Dier. Ech spillen wahrscheinlech domat op den Numm Thor, Gott des Donners un. So, keng Dommheet hei man. Ech, ech huelen ëmmer direkt d'Waff eraus, well ech mengen, et géif een um Nektar kommen, ee Gorilla oder en Tiger, iergendeppes. Da komme sou vill Déieren iwwerall am Spill. Oh, ee Medipack, Gott sei Dank, uff. Wow, Raum direkt erëm d'Fliedermais. Hutt der gesinn, d'Kraaft, wéi, wéi schnell se erofgaangen ass? Geet zimmlech schnell hei. Hu mer mol direkt ee Medipack hei, en groussen. River. Okay. Do ass nach net op. Oh, komisch Kamerabild lo grad do. Mal hei riwwer. Ah, si erëm Fliedermais. Ja. Gott sei Dank hu mer bei, bei der normaler Pistoul do mer esou vill Munitioun wéi mer wëllen. Bei den aneren zwar leider net. Dat wier natierlech cool, ne? Just bei enger Woff wou mer onbegrenzt Munitioun hunn. Dat ass de Standard, also Kanounen, ne? Also, nächste Ruf hei. Obwohl, nee, do leewer net. De Wee geet awer zimmlech wäit erof hei. So, ginn wir an d'Tor heran. Sinn mol gespannt, wat eis do erwaart. A wéi, wéi gesot, fir der Gottes Donners, hei ass Donnerband net ze knapps. Späiche mer direkt mol hei. Hoppla, do ass alles erofkomm. Und zwar en Hummer, e groussen Hummer. Dat ass ja schon faszinéierend gemaach, also déi Levelen hei. Do waren se ganz kreativ déi Zäit, also muss ech wierklech soen. So, an muss man de Button och hei sou laang drécken. Hopp. Ja, hei muss een sech vu Plaz zu Plaz richteg duerchkämpfen. Also, gëtt engem net einfach gemaach, also muss ee schonn also wierklech mat Tatendrang hei viruschreiten. Op déi aner Säit, well ech muss jo op déi aner Säit drécken, fir eriwwer ze kommen do uewen. So, nach eng Kéier an da misst et duergoen normalerweis. So, okay. Ah, Medipack, Gott sei Dank. Yes, dat huele mer mer gären mat. Där kënne mer wierklech net ze vill hei hunn. Oh, dat do war knapp. Ech gouf laanscht falen. Ah, den nächste Schlëssel hu mer och elo. Also wat heescht nächsten? Dat ass den éischte Schlëssel eréischt. Well ech weess zoufälleg nach, zoufällegerweis nach, datt der 4 sinn. Hu mer mol een dervun. Sou, späichere mer eng Kéier hei. Sou, elo erëm zeréckkommen. Da muss mer och oppassen, datt mer net getraff hei gi vun dem Blëtz oder Donner, wéi och ëmmer, dat selwecht. Okay, wou muss mer elo hin? Ah, do hin muss nee. Da. Dat schon elo gaangen. Dat ass guer net esou einfach, also dat ass schon. Ech ginn einfach mol weider erof hei. Ah, an den nächsten Hiewel, okay, tipptopp. Neptun ass opgaangen. Okay. Damokles misst. Oh, wéi schéisst elo op eis do? Er war opgaangen, okay. Uh, do hänken iwwerall Messeren un der Decken, hutt der dat gesinn? Also, oh, okay. Muss man wëlleg oppassen hei. Ah, d'Dier geet direkt op, okay. An mir kënnen de Schlëssel direkt huelen, dat ass awer alles e bëssen ze einfach. Also, ech mengen, hei geschitt nach iergendeppes, well dat schéngt mer alles ze einfach ze si bis elo. Ja, gesitt, ah, natierlech, dat war jo kloer. D'Messer ass direkt erofkomm. Uh. Direkt mol e Medipack geholl. Da muss man hëlleg oppassen hei. An d'nächst kënnt erof. Do kommen der lauter elo erof. Dat hei gëtt net sou einfach, dat hei. Kniffleg. Wierklech vun alle Säiten kommen se hei erof. Nëmme lues hei. An zwee Stéck direkt beideneen. Ah, den huet mech och getraff. Oh, den hängt hei e bëssen iergendwéi. Mann, komm raus. Do ass mol keen. Ech mein, hei geet, hei geet jo guer net weider hei. Oder dach? Nee. Ah, et hänkt et erëm hei. Oh nee, ze vill, wat hei hänkt. Ech komm einfach net duerch. Okay, do geet et. Ah, nächste Messer hei. Ee Schwäert sinn éischter Schwäerter. An zwee Stéck mateneen, hutt der dat gesinn? An enker zwee Stéck. Mir sinn awer elo raus, Gott sei Dank. Uff, datt mer do hei raus sinn aus deem knifflege Level hei. Also, ja, klenge Level, et si lauter kleng Levelen hei. Do schéisst scho rëm dee Mensch vun ënnen hei op mech. Mat dräi mol engem grousse Medipack. Späicher mer léiwer an enker, well dat kinnt et all Moment eriwwer sinn, et weess een net. Also ja, do ass dee erëm vu virdrunner, ne? Deen gëtt sech einfach net. Ech froe mech, wat mer deem gedoen hunn, datt en eis de ganze Zäit hei beschéisst. Also dat ass wierklech, vläicht wëll en eis Schlëssel klauen. Mir se all net all souwisou. Scho leeft erëm fort an du weess guer net wou en hileeft, sou e komesch. So, okay. A weider hei. Ech hoffe net, datt deen Typ vu vu lo grad kënnt, well deen huet mer wierklech vill Kraaft ewechgeholl. A rëm Fledermäus. Zack, och erleedegt. A Munitioun, dat ass natierlech och ëmmer gutt. Misst normal fir d'Magnum sinn, also fir d'Waff. Okay, wo muss man lo hin? Okay. Einer. Ah, rëm d'Fliedermais. Also déi, där sinn der och extrem vill hei. So, okay. Wo war mer? Bëssen, ja. Do gesäit nach déi al Grafik, ne? Heiansdo schalten ech se nach gären ëm, well d'Liichtegkeet war besser mat der aler Grafik. Ech weess net wisou, also well an der Remastered Versioun ass et méi donkel d'Bild. Jetzt muss ich heiansdo switchen op déi al Grafik. Also da mengt wieso ännert hien dann d'Grafik? Nee, dat ass just visuell, well ech da bësse besser gesinn, dat e bësse méi hell ass. Okay. So, so, so. Hei muss man nach ran, ja. Okay. Ah, schon um Dreck um Gorilla. Ach, wie, wie mat, mat, mat der Faust op der Brust schlägt. So, okay. Hallo. Oh, do kënnt d'Bull direkt op. Op, schnell, schnell. Ah! A mir si gestuerwen. Ah. Net schlëmm, mir maache weider. Spill lueden. Weider geet et. So. Muss man, hei muss man do normalerweise driwwer goen. Ja, an de gesitt, dee verléiert seng Kraaft, awer dono kritt en se reng erëm hiergestallt, déi voll Kraaft. Also dat ass wierklech net ze gleewen. Ech verléieren déi ganz Zäit meng Kraaft hei. Nee, behält seng Kraaft, also wann en zréckkënnt. Allez, komm schon. Bësse Schafal. Nächsten Hiewel. Den hat man ja eigentlich schon opgemacht, ne? Also war jo do, do gestuerwen op der Plaz. Speich mal liewer en Anker hei. Das muss man dann alles viru man. Ja, dat war also deemools souguer. an der originaler Versioun, do war et esou, do has de wéi gesot déi blo Kristaller, wéi wéi erwähnt schonn eng Kéier vu mir am Video. An wann s de déi net, déi hues de misse fannen fir ze späicheren, ne, soss konns de net späicheren. Dat war wierklech extrem dur, ne, also konns de just späicheren, wann s de dee blo Kristall fonnt hues. Also war eigentlech schonn richteg frustrant, also fréier, also. Haut hunn se et Gott sei Dank elo mat der neier Versioun méi einfach gemaach. Also méi einfach, also wéi gesot, kann een alt méi späicheren. So, okay. Dann hate mer. Ja, muss die ganze Zeit kucken, ne? Wo, wo, wo war een hei? Dat si jo dräi Etagen hei. Oder véier souguer, wann ech net ieren. Dat ass schon net sou ohne, well well s du genau muss wëssen, wou, wou déi Levelen do sinn, ne? Also déi eenzel Levelen. Okay, weiter. Ja, hei, hei waren wir noch. Da waren wir jo gestuerwen och. Tja, also, wie gesagt, das ass déi Kugel, déi, déi kënnt scho ganz iwwerraschend do hannen, ne? An de Gorilla hei, deen mécht mech och elo hei fäerdeg. Uiuiui, oh, ech hu bal keng Kraaft méi. Uiuiui. Net einfach, net einfach hei. Da kënnt déi Kugel nach do ran. Nee. Okay, oh Gott sei Dank ist dat nach duergaangen. So, den drëtte Schlüssel sichen an dann misst man nach sich nach een hunn normalerweise. Und 3D Medipack hei. Profile. Guck mal, ob hei näischt méi läit. Ah dach, nach e Medipack. Tipptopp, super. Dat leeft jo hei. So, wann ech mech grad net ieren, misste mer nach ee Level elo hunn. Also, ech mengen, dat ass dee ganz uewenen do, dee muss mer do nach hunn. An da misste mer se alleguerten eigentlech hunn. Ja, dann Fledermäus. Yes, okay. Top. Ja, an den Neptun, das ist eisen letzten, den wir müssen machen. Das ist schon eine große Level, das heute. Also. Boah, laut eng Strömung hei lo. Dat huet eis direkt erofgezunn. So, an. Mat Niewel. War se opgaangen? Ech weess net. Ah, hei ënnen. Okay, dann ass gutt. So, an dann hu mer de leschte Schlëssel, Gott sei Dank. Muss muss nach erof. Hoffen, datt alles glatt leeft elo. Datt den Typ erëm do kënnt. D'Loft gëtt knapp. Gesitt uewen do, lénks uewen. Arem Loft, super. Boah, do war e riskante Sprong vu mir, also dat hätt ech net sollte man. Hätt och kinnten, dee Schoss hätt och kinnten no hannen lass goen. Ja, gutt. Muss mer eis lues a lues hei erofkämpfen. Okay, okay. Hei erof. Ja, hei muss de Tomb Raider ass, ass e Gedoldspill, ne? Also wierklech, do muss e Gedold dann hunn, waarden, ëmmer erëm waarden. Also es, et ënnerscheet sech schonn vun den heutege Spiller, ne? Well, well haut geet jo alles ganz, ganz schnell, also déi meescht Spiller, ne? An dat war deemools anescht, ne? Beim Tomb Raider, do hues de alles misse mat Rou maachen an Wat s de méi schnell gemat hues, wat de Risk méi grouss war, dass de gestuerwen bass, ne? Well well deem halt net vill Feeler erlaabt, soe mer mol esou, ne? Den nächsten Léif, dee muss mer awer och nach erleedegen hei. Eng Hull. Yes, an deen hat mer och. Gott sei Dank. Uff. Ech froh, dass ech déi lo gepackt hunn, déi zwee hei. Well grad d'Déieren hei, déi am Spill, déi kënnen engem esou vill Schued man. Wéi och Biere, wéi och Fliedermais, alles. Déi kënnen da scho vill Schued man. Wéi hatt dann ëmmer hannendrun de Schlëssel eraushëlt, dat gesäit ëmmer esou cool aus. Nach een. An de leschten an d'Dier geet op. Endlech hu mer déi Passage hei gepackt. Sou, et hei war Saint Francis Folly. De Level ass op en Enn gaangen an war net einfach, mee mir hunn et gepackt an et huet mer super vill Spaass gemaach an mech géif et freeën, wann der d'nächst Kéier och aschalt an wann iech de Video gefallen huet, da gitt mer e Like oder kommentéiert et, ne? Bis dann, bis d'nächst Kéier, ciao ciao.